Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sang pejalan. Banyak orang mempunyai cita-cita ingin mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala atau makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi dia tidak memperhatikan, tidak menelisik, tidak meneliti keadaan yang ada di dalam hatinya. Sedangkan hatinya kalau gelap maka tidak akan ada cahaya yang bisa menerangi untuk bisa berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang harus pertama kita perhatikan dalam menuju kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu, hatinya harus terang, hatinya harus bercahaya, supaya kita bisa berjalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita memaksakan untuk berjalan di dalam kegelapan, maka kebingungan yang akan engkau dapati, paksakan engkau berjalan. Maka kecelakaan yang akan engkau rasakan. Maka dari itu, tengoklah hatimu, jangan kau gelapkan hatimu. Orang yang gelap hati adalah orang yang masih mempunyai tekad bahwa makhluk bisa memberikan madarat dan makhluk bisa memberikan manfaat oleh sebab itu selama ada tekad makhluk bisa memberi manfaat atau memberi madarat maka engkau gelap hati hilang tekad dalam hatimu atau hilang tekad dalam dirimu bahwa makhluk bisa memberikan manfaat atau memberi madarat maka hatimu tam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.